Noh, kaua me sõitsime siia mingi? 20 minutit või? Ma olen täna siin, Elvingis, et näidata sulle uut maja, mis tuli müüki. EHD24. Läheme vaatame. Siin me oleme. Esimene korrus ja avarust on siin piisavalt. Esimene korrus see ongi selline puhtalt perel koosolemiseks, külaliste võõrustamiseks. Ja kui me astume maja siia poole tiiba, siis siin on selline vähe vabama olemisega telekatuba. Siin õhtul tiivanisse vajuda telekat vaadata. Siin juba tunne on selline, et tahaks projektoril hakkama panna. Jõhkra kino seinale lasta. Kui me astume teisele poole maja, siin sissepääsu vastas on kohe tualett, kiiresti pääseb. Aga siia poole jõuame, siin on läbi maja avatud köök, söögisaal ja kaminesaal. Vähe teissugune koht. No, siin pigem võid sussid jalga, võid mingi raamatut, võibolla väike teeõhtu. Siin juba olemine on selline suursugune. Ja muidugi köögist elutoast pääsed kohe otse terassile. Aga suurim tõmbenumber siin. Privaatne aed. Sul põhimõtteliselt mitte ühtegi akent ei ole, mis sul grundile vaataks, on täielik privaatsus. Ja selline suur terass, kus seda sõpradega nautida. Väikene grill, võibolla siin pühapäevane hommikusöök ja muidugi bassein, mis on täis puhastussüsteemiga, täis soendussüsteemiga. Väga vinge! Ja aed, mis mul selja taga. No ma ei kujuta ette. See landscaping. Jälle mingi. Päris mitu kümmet tuhat. Lähme teeme väikse jalutuskeegu. No ma ei tea. Nendest puudest põõsastest siin... Ma ei oska põhimõtteliselt ühtegi nimetada. Aga külalistele saab siin jalutuskeegu kindlasti teha. Siin pool botaanikaeda on sul olemas siin kodus. Väikene kaminarurk ka. Teekäigu lõpus. Nii et siin aias ajaveetmist, rohenäpudele kindlasti toimetamist ja väikene tiik ka selliseks meeleoluks. Aga astume korraks siia poole tagasi. See on köök, mida sa pead nägema. Kõik on kivist, naturaalsest kivist tasapinnad. Täis tammepuidust kapi uksed. Vaata, mitte ühtegi naela ei ole kasutatud. See on puhtalt tappidega kinni. See on täielik käsitöö. Kui praegu selline köök uuesti lasta teha, see läheb sul juba mitukümmend tuhat eurot. Köögi kõrval kohe kabinet, nii et tööd teed, külmkapp ei ole kunagi kaugel. Nüüd astume sauna spa-kompleksi. Siin on basseini valmidus, praegu tal on kate peal, aga väga lihtne on siin seadmed sisse panna, bassein ära ühendada. Sul on saun, tualett,
Muidugi majapidamisruum, mis on perega väga mugav. Sul kõik mustpesu, puhaspesu, see elab siin. Ja muidugi saunast ka otse terrassile. Kui me tuleme teisele korrusele, samamoodi avarust kõvasti. Siin on meil trepihall, põhimõtteliselt kolm magamistuba ja siin on ka võimalusi natukese tube laiendada või teha juurde. Aga ka praegused lastetoad igati korralikud. Sul on üks tuba seal, kaks tuba siinpool. Teise korruse vannituba on ka päris äge. Tšeki. Siin väikse seina taga nurgas on toaletruumi osa, dušikabiin ja mega suur mullivann. Vaatega su enda aiale. Ja teise korruse vannituas siin on samamoodi täis tammepuidust kapid sees. See on päris äge. Astuge edasi, teise korruse, master bedroom. Sa lased enda topelt uksed valla ja astud magamistuppa. Oled sa nii suurt magamistuba näinud üldse, koos oma rõduga. Rõdul siin hommikul kohv, ringutus ja muidugi, mis on master bedroom ilma walk-in garderoobita. Ja selline oli teine korrus. Ma räägin nüüd korraks, miks Kelvingi on ideaalne koht lastega peredana. Ta on vaikne eramajade piirkond, väikeste tänavatega, kust üks auto läbi ei kihuta, nii et lapsed saavad tänavatel mängida, kõik saavad siin oma vahel läbi. Lastemängu väljakud, kossuplats, jalkaplats, nii et lastel on siin alati mõnus. Sporti teed sa siin niikuinii samas lähedal. Siin on kergliiklusteed olemas, seenemetsad olemas, värske õhk. Muidugi meri on kõrval ja kesklinna on siit ka ainult 20 minutit. Muidugi maja ise on juba vinge enda botaanika ja kõigi sepistega. Aga omanik on siin viimastel aastatel päris kõvasti raha pannud ka kaasajastamisele. Siin vesipõranda kütted, kõik õhkvesi soojuspumba pealt, tsoonide kaupa seal reguleerid, soojustagastusega sundvent, õhksoojuspumbad, et suvel liiga palave hakkaks. Need on kõik pisikesed detailid, mis maksavad. Plus selline krunt. No, see on juba siin 150 000 plus, nii et maja siin peal täielik bargain. Vaata linkilt lähemalt, tule tutvuma. Näeme jälle! Aga sai siin kõik meil või? Sellepärast, et ma pidin veel mere ääres ka käima. Ilm hakkab pimedaks minema juba. Päris hea selline letikoskulud siia. Kaks mula palun, härja silmad.